Chakhroma Youth Organization, Western Chakhesang Youth Organization aru Western Sumi Sport Association laga president khan Tilkhu Block 5 te S Vihutu Yapchomi, President Western Sumi Kukami Hoho WSKH laga residence te First Brotherhood Sport Meet laga second coordination meeting thakishe. Smart City laga project ekta te Child Friendly Neighborhood koi kena 2nd October te Forest Colony te inaugurate kurishe koi kena janaishe. International Day of Older Person laga program ekta loishe Ura Hotel Kohima te. Itu laga theme to Digital Equity for All Ages thakishe aru itu to Department of Social Welfare, DOSW, Nagaland para organize kurishe. Nagaland sorkar para Friday din containment zone laga bahar khan safety measures khan kunba di kena Durga Puja manabole paribo koi kena janaishe. Sob manu ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Moi la naam Rovinio Lama, aru apni te sai ase Nagamese Prime Time. Etia news details puribo. Nagaland sorkar para Friday din containment zone laga bahar khan safety measures khan kunba di kena Durga Puja manabole paribo koi kena janaishe. Principal Secretary Abhijit Sinha para guidelines to di kena koishe, puja te organizer khan milai kena 50% capacity hi hobo lage aru COVID protocols to bhal para chulabole lage koishe. Itu guidelines te jana to organizer khan thermal screening, social distancing, pandals khan 6 ghanta piche te hodai sanitize kuribole, hat dhulabole aru sanitize kuribole facilities khan thakibo lage koishe. Sorkar para koishe manu khan 65 sal opor, bacha khan 10 sal niche, comorbidities thaka aru bacha bukhi kena thaka ama khan to puja te shamil nohoile bhal ase koi kena janaishe. Olop din age te Dimapur laga purana DC office to Chumukedima te loi jabo koi kena faisla lua opor te janta khan kunba khushi napa aru kunba to itu faisla opor manzur ase koi kena janishe. Itu jamela hua karan Dimapur te bandh khan bi rakhishe aru alag alag organization khan laga opinion aru kotha bi janibo paishe. Itu opor te NLTV laga reporter para Dimapur New Market aru Chumu Market te manu birai thaka khan ke sorkar para faisla lua opor te ki bhabna ase huda hudi kurishe. Ahibi ami khan itu opor aru jankari lobo, itu report sabo. Etu saise koile tu Dimapur te hoile tu ekdom congested area hoise. Aru yate ahise koile tu pura tribal, pura yate bi Chumukedima te bi ase. Etu karne ahise koile pura karne bhal hobo. Aru etu upor te ami khan traffic laga problem bi komti hobo. Etu karne yate ahise koile bhal hobo. Kobole mon thaka toh DC office toh kote hoile bi moi karne toh eku nohoi na. Public karne kinaka public toh ki bhabe najane hoile moi laga bhabna toh ki ase koile toh Dimapur city toh hoile toh bishi congested ase. Way rasta bi bishi chutu ase aro specially rasta bi bishi bia. Toh moi la opinion toh ki ase koile toh DC office toh ekdin toh loi jabole ase. Kotha, ami kotha kobole toh panel toh nohobo, hoile bi para tak toh public bhoi la jaga pra na, yate he thaki ase toh, ha? Manu population hisab pra toh yate development hisab sob yate joldi joldi pongchibo karne yate district mangi kena etia district banai ase. Aru yate nathakile aru yate thaka manu khan gaon bi aru bishi dukh hobo. Etu pra para tak Dimapur te ene urban na DC ekta nithile public karne toh bishi dukh hobo na kina, enika na ami bhabana hisab toh kile mane yate tate dia toh bi bhal ase, hoile bi yate thaka toh yate loi ja toh bhal nai. Etu toh hoile Dimapur te thakai bhal ase. Tate toh hoile eni bi sub division ase. Toh ekta district toh sub division te jabo naparibo toh. To etu ami hisab kura to le yate Dimapur te thakai bhal hobo. Keneka hobo, leaders khan he jane etu to na. Ama khan pra to leaders khan he bhal pra jane. Etu to etia sabi, etia to banai loise. Etia to banai loise, iman paisa kharcha kuri kena na. Etu upor te manu bi to iman paisa kharcha pra banai loise, ene paisa to ene misa misi to na jabo. Aro hoi, manu khan koa nisna bi na. Etia yate, tate shift hoile to yate lakh lakh manu bohi ase na. Iman kharcha kuri kena to tate jabole to etu bi bhabise koile etu bi ekta point ase. Tate, yate means yate DC court rakhise koile Assam manu bi bishi ahe to, neighbor state khan bi bishi ahe. Iman dur hoi jaile to olop to kiba hoi jai na. Etu pra ene compare kuri saise koile to ene yate thaka to bhal to bhal hi ase. DC office to nakurle bhal ase, kile almost general public to sob itute ase. Din nachai bhal ase, sob nimite bhal ase etu. Bishi dur ase etu, public karne etu aram ase. Tate shift kura tu bishi bhal ase ami khan karne tu. To ini apni la side phale ini kile shift hobo lage? Tate shift kura tu hoile jaga bi, public khan karne bi jaga bi khali hobo aro gari khan hoile bi iman rush nahobo ami khan karne tu tate shift kura tu bishi bhal ase. Acha, ini aro ini etu Chumu area ase koile to manu khan koi thake ki Angami populated area ase. Khali Angami khan manu khan he buhe, aro ene ase koile to tribalism, tribe tribe bhitor te jhagara hoi jai na. To etu opor te like apni kiba ekta koi dibo paribo, like etu hosa na misa ase? Etu tu moi bhabana tu etu tu misa hobo. Etu tu enika tu nahobo lage. Enika hobo bi nalage. Etu tu ami tu misa he hobo koa bhabana, moi la bhabana tu etu he ase. Kohima Street Carnival koi kena 4 din thaka program Saturday, 2nd October akhri wala din thakishe. Program shuru kura to 6 baji phujur te hoishe, aru second program Open Street Children Carnival koi kena 10 baji te shuru kurishe. 6 baji laga program te cycle race thakishe aru itu te 30 manu hissa loishe koi kena jani paishe. Hissa lua sob ke certificate dishe, cycling te first pa ula para 12 minute 19 second te race khotom kurishe. Second pa ula para 12 minute 21 second aru third ula para 12 minute 22 second thakishe. Tseminyu laga alag district mangi kene Rengma Selo Zee para The Voice koi kena program ekta launch kurishe. Itu campaign to Khasha Tauphema Peace Treaty Camp NH 61 te October 1 te hoishe. Itu initiative to Jonathan Misen, Secretary CRBCYD, Zunpha para launch kurishe aru koishe, "If we find favor from God, we will definitely find favor from people." Tai para members khan ke prarthana kuri thakibi koishe. Itu campaign te manu khan bishi para Tseminyu to alag district nimite mang kura rai khan jama kurishe aru itu te former MLA ER Levi Rengma para koishe, "Ami khan sob to Isor laga image te tai para banaishe aru Rengma manu itia prarthana aru moral support lagi ase. Itu nimite Naga buni khan sob ke appeal kuri ase aru tai khan ke discriminate nukuribi," koishe. Tseminyu town te poster banners khan alag alag jaga te hali dishe itu program opor te message khan di kena. Smart City laga project ekta te Child Friendly Neighborhood koi kena 2nd October te Forest Colony te inaugurate kurishe koi kena janishe. Forest Colony to bishi bhal para sajai kena dikhi paishe, rasta aru wall khan bishi bhal para paint kuri kena thakishe, aru bookshelf ekta bacha khan karne rakhi kena bi thakishe. Colony te bira manu khan ke huda hudi kura samai te tai khan para koishe, itu jaga te speed breakers bi halile bhal hobo. Kile koile itu jaga te accident bishi hoi thake. Itu jaga laga osor te sign khan "Slow down, go slow" aru "Accident prone area" likhi kena bishi ase. Aru bacha khan to under supervision hi itu jaga te khilibo paribo koi kena jani paishe. Sob manu laga awaaz. Ami khan ite yate Forest Colony Kohima te ahi kena ase. Yate ami khan khobor hunia la hisab te hoise koile toh Smart City project laga under te etu Forest Colony toh hoise koile toh etu child friendly neighborhood koine banabole ase koine ase. To ami khan ahibi etu jaga toh olop sai lobo. Ami khan yate street te painting mari kena ase. Zebra crossing khan thali kena ase. Ami camera person Emily Wasang ne ulai ase. Tai para dekhabo etu artwork olop mari kena ase. Yate mane bohia la jaga khan bi ase. To bacha khan yate bohi kena kheli bole pare la jaga ase. Aro yate phane saise koile books khan, bacha khan la books khan ase. Aro yate Ripley's Believe It or Not etu khan ase. Aro ene mane birds la book khan bi kunba ase. Aro bacha khan bi baba dekhai dibo. Yate phane etia phane toh bon kuri kena. Hoile bi etu jaga toh hoise koile bishi U turn ekta, steep turn ekta ase. Etu opor para ena aha la jaga ekta ase. To ena howa toh yate speed breaker khan bi lagabole thake la thake aro etu speed breaker toh lagai dise koile niche para aha opor te uthia gari khan karne olop diktar hoi jabo. Ena koa karne etu speed breaker toh laga nai ena koi ase. Hoile bi etu jaga te bacha khan ahi kena khilia la ki ki khan kuria la toh hoise koile toh tai khan etu under supervision, strict supervision he tahan khilibo paribo ena koi ase. Kile koile toh manu kitiaba toh ki ki danger khan nohole la khan bi hoi jai. Etu karne etu dangers khan toh avoid kuribole karne etu tahan etu step toh lobo ena koi ase. Yate speed breakers khan toh nadalibo ena koi ase. Etu jaga toh hoise koile bishi niche ena jala rasta ekta ase, U turn ase. Aro ami khan hunia la hisab te hoise koile toh etu U turn te thik etu jaga te bishi accident bi hoi thake koine puila te toh ena huni thakise. To etu laga report lobole karne ami camera person Emily Basang logote ami Motunjin Bongner, NLTV, Nagaland TV karne. Dimapur laga Indecent Bosti te farmers market ekta 2nd October Saturday te inaugurate kurishe. Etu project to hoile Indecent Out Church para initiate kurishe. Aro market to church laga opor te rakhi dishe. Etu program te Moatoshi Longkumer MLA chief guest thakishe koi kena jani paishe. Yes, we were fortunate enough that the government have given an amount of 50 lakhs under the Iconic project. So last year, the Iconic project, I have constructed two bridge, one at Aokong and one at Notun Bosti connecting Assam. And that means last year, I mean to say the previous year. And this, in fact, the fund had come last year. So it has taken one solid year to construct this building. It's a community project involving the church, the village council. So we have given the entire money to the church, and the remaining money of 30 lakhs 36,106 was contributed by the church to build this market, which I have already highlighted in my speech also, that this is to promote the young entrepreneurs to start a new business. Also to engage our farmers, especially the housewives, to sell their farm produce or kitchen garden produce or backyard poultry, piggery, and goatery, and so on, so that they will earn their sustainable livelihood out of this project. We have a plan to expand this market on both sides of the road. Besides that, the church have also earmarked funds for constructing another level of building, another storage. So hopefully, we will, depends on the customer also, the popularity of the market. Therefore, in order to maintain the popularity of the market, we will enforce the strict compliance on transparent weight and measures, clean hygiene, and we should provide an environment for the customers and the buyers of, you know, very clean market, so that we will attract even customers from Kohima. So, sir, my last question is, any message to our upcoming young entrepreneurs? Yes, I would invite all the youngsters who have returned from other places because of this pandemic to come and start your own business. I think the time has come for us to stop begging. We have to earn our living. So we should work hard to earn our living. To apni khan sa nishina etia farmers market la opor te, to farmers market to ki ase koile to ekta Iconic project para construct kura la ase etu farmers market to, aro Itu market to is initiated by the church, aro aji inauguration program itu bishi tahan church ke handle kuri dibo. Aro mohan la Honorable MLA Shri Moatoshi Longkumer, he has a message for all the upcoming young entrepreneurs to step up. Itu nishina update sai thakibi Nagaland TV. This is Jambini with my camera person Choha for NLTV. COVID-19 laga cases khan komti hoi ja nimite Nagaland sorkar para itu sal to Hornbill Festival manabo koi kana janaise. Advisor for Tourism and Art and Culture Khehovi Yepthomi para coordination meeting line department tribal host logot loa homaite itu kotha koise. Tai para koise ki Hornbill Festival to jua sal te pandemic nimite loa nai, hoile bi itu sal to lobo. Aru 2000 para shuru hua to hodai December 1 para 10 loi thakishe. Aru itu sal nimite finalize kura nai kiman din nimite hobo, hoile bi sorkar para janai dibo koi kena janaishe. International Day of Older Person laga program ekta loishe Ura Hotel Kohima te. Itu laga theme to Digital Equity for All Ages thakishe, aru itu to Department of Social Welfare, DOSW, Nagaland para organize kurishe. K Wango Langsham, Assistant Director para program to chaired kurishe. Senior Citizen Association Nagaland, SCAN, President Khekiye K Sema, IAS RTD para tai laga speech te koishe ki DOSW to bishi zaruri department ase. Kile koile itu to manu khan nimite bhabna kure aro tai khan para department khan ke challenge kurishe aro koishe elders manu khan karne recreation center urban areas aro rural areas te khulile bishi manu mili kena ek saath buhibo paribo. Dunia te senior citizen khan ke facilitate pa nishina ami khan laga senior citizen khan ke bi 50% subsidy dibo lage health care, transport aru kisim kisim te koi kana janai dishe. Sarah R Ritse, Commissioner and Secretary to the Government of Nagaland Social Welfare para tai laga speech te koa tu senior citizen bishi kam kuribo mon ase, hoile bi funds nimite digdar pai thake koishe. Itu event lua samai te duita senior citizen Khinyi Wok, retired government servant, aro Tozeli Zimomi, church worker, housewife, aro social worker ke State Distinguished Senior Citizen Award dishe koi kena jani paishe. State Helicopter Service para revised weekly schedule services aru new fares to aru shuru kuribo koishe October 4 para. Nagaland State Transport Department para ekta release te janaishe ki State Helicopter Service to aru October 4 para shuru kuribo ase koi kena janaishe. NST General Manager Atovi Kiba Sema para jankari dishe scheduled helicopter service, patient evacuation aru VIP sorties to 100% occupancy para agia dibo SOP ke dhyan te rakhi kena. Department of Information and Public Relation, Government of Nagaland para sponsor kuri kena Fine Studio koi kena 2 din film acting workshop organize kurishe aru itu program to October 1 te khotom hua janishe. Itu workshop to hospitality sector Naitu Resort logote partner kuri kena organize kurishe aru Musika Alobo Naga School of Music te loishe koi kena janaishe. Director IPR Tokishe Sema para workshop te koishe Nagaland film policy to Nagaland te draft kuribole process te ase aru Nagaland te film lovers, makers, directors aru production houses khan khulibole State Film Development Society te member chuni kena shuru kuribole bhabna janaishe. Sema para koishe Nagaland tu landscape aru scenic beauties khan bishi ase aru 16 tribes laga tradition aru culture para aru bishi sundur kure. Sema para koishe IPR department para North East Hornbill Festival 2021 to National Film Development Corporation under Ministry of Information and Broadcasting, Government of India logote mili kena organize kuribole ase koishe. Program laga resource person khan tu Bollywood laga Jashwinder Gardner, award winning media aru PR professional Jyotika Mahanta aru writer and director Shiraz Henry thakishe koi kena janishe. Chakroma Youth Organization, Western Chakhesang Youth Organization aru Western Sumi Sport Association laga president khan Telugu Block 5 te S Vihutu Yaptomi, President Western Sumi Kukami Hoho, WSKH laga residence te First Brotherhood Sport Meet laga second coordination meeting thakishe. First Brotherhood Sport Meet to October 12 para shuru hobo aru event to volleyball maiki khan karne veterans youngster aru mota khan karne football veterans youngster ase koi kana janaishe. CYO, WCYO aru SSA majote ekta hoi kena aru dada bhai laga rishta banabo itu First Brotherhood Sports Meet under motto Eradicating Ism Among the Races Through Sports thakishe. Kintu itu to CYO, WCYO and SSA majote ekela nohoi kena pura pradesh te bi barobar koi kena janaishe. WCYO laga president Naga manu khan bitor te jhamela bishi ase aru Naga youth khan ke purana zamana laga niyom aru jati jhamela khan to sob rakhi dibole janaishe aru Naga manu to ekta hoi kena jabole. Poila ancestor khan pra koi thakila to, moikhan to dada bhai ase, aru eki logote thaki kena ahi ase koi. Hoile bi itu dunia te, etia te, itu generation te ki hoise najane, but then through sports, moikhan eki logote etia ism eradicate kuri dibo, aru through sports pra moikhan eki logote unite kuri kena, aru next generation te to, oi, eki logote dada bhai khan sob eki hoise de koi kena janai dibo karne kotha pati di ase. Itu moikhan sob jani ase, ancestral pra ahia tu, keja keno pra aha tu, Sumi, Chakhesang, Angami, enika tu ahishe. Moi khan Chakhesang khan tu poila tu Angami bi nakoi, hoilebi Eastern Angami koi thake moikhan ke. To itu laga, itu bar, forefathers khan pra moikhan tu suku pra tu dikha nai. Moikhan tu bacha thakishe, hoilebi dangor hoi kena dikha piche tu baba khan pra koi ki Sumi, Angami, Chakhesang tu dada bhai ase de, ena koi thake. Hoilebi kinika ase na koina thaka tu, aji tu itu reality. Moikhan history banabole ahishe de, moi itu biswas kuri ase. Itu sports tu hoile tu secondary te rakhibo. Hoilebi dada bhai brotherhood koa tu, moikhan itu tu loi kena brotherhood tu khali Chakhesang, Sema, Angami enika nakuribo. Moikhan para tok tu brotherhood tu expand kurina whole Naga tribe te loi jabole moikhan la plan ase de itu. So, itu nisna basically what we have planned and how all this have started is all for a good cause and it's all with history. Koi thaka nisna. To ami khan itu nisna, ami khan 12 October te itu khilibole eki logote. Itu prize won't matter. Aru itu nisna, itia tu hole tu, ami khan Sumi Brothers khan tu hole tu Western Sumi Sports Association. Itia brotherhood koi, kunba tu, moikhan tu enika moikhan la block ase, enika koi kena bi olai. Hoile bi moikhan la bitor te jhamala bi bishi thaki jai. Hoile bi itu khan tu forget about the history. Itia future ahibole laga tu moi youngsters khan ke encourage koribo mon ja tu, moi khan tu ekta hoi kena kuri kena age moikhan Naga society tu loi kena jabole lage. Kile koile tu moikhan itia bura khan ke expect kuri thakile bi tahan tu tahan la service tu tahan la time tu they did their best. Itia tu moikhan la youth khan la time hoise. Moikhan ki paribo, moikhan youth khan tu itue loi kena forward kurina jabole lage. Nohole tu moikhan itia bi old days, those days, moikhan la parents laga mindset te loina jabo hoile tu our Naga people, we will never grow. Hoile bi moikhan Itya younger generation khan para moikhan etu loi kena, ai, moikhan etu toh society, moikhan la mindset change kuri kena, moikhan Naga society age loi jabo koile toh, this is the right time. Noklak Police para Road Safety Program organize kurishe Noklak te Friday din. Program to OC Noklak Police Station, Isha Hangbe, Parivar Unity Road Safety, NGO Anil Kumar and IPS SP Noklak Dr. Pritpal Kaur aru alag subordinates khan para attend kurishe. Program loa homai te factors of accident, sensitization on factor L nishna signboard ke dhyan nadi kena, mudu khai kena gari cholai aro not traffic rules namania aro helmet nalaga khan topic opor te kotha kurishe. Dr. Kaur pra kunba safety aro life saving measure opor te bi demonstrate kurishe. Tai pra kinika accident hua manu ke bachabole aro accident hoi kena khun ulai kena saas lobo napari kena thaka khan ke bachabo nimite khan opor te bi kotha kurishe. National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited para charta ambulance Nagaland Police ke CSR program opor donate kurishe. Ambulance laga handing aru receiving program cho Police Headquarter te Friday din loishe aru Nagaland DGP para itu ED NHIDCL logote para receive kurishe. Saturday te Saint Joseph University Dimapur laga National Service Scheme Club para cleanliness drive rakhishe. Itu drive Gandhi Jayanti din te rakha to Mahatma Gandhi laga birth anniversary ke commemorate kuri kena rakha laga ase. Saint Joseph University laga student para campus te thaka jaga para highway laga rasta tak sapa kurishe. Cleanliness drive to bhal para rakhibole parishe aru itu drive to hodai sal rakhe koi kena jani paishe. Ahibi ami khan report sabo. Saint Joseph University NSS group khan ase na. To mohan aji Mahatma Gandhi la birthday la sapa mohan cleanliness drive hoise mohan na. Mohan la university la surrounding phale, aro nearby surroundings na. Etu mohan cleanliness drive hoise. Etu mohan yearly basis bi kore. Etu bi mohan enika occasion time na, like 15 August te bi, nere 26 January na, enika dangor dangor events te mohan enika jai thake mohan. Aji mohan la campus pa etu junction tak aise. Mohan la campus pa etu junction tak aise. Saint Joseph campus pa etu junction tak aise. Okay. Enika future te enika ahibo na, te time te bi aro alag alag jaga te jabo enika. Enika kuri thakibo. Kohima Upper Chandmari laga Gorkha Union para ekta social work loishe. Saturday, October 2 laga phujur te NLTV logote Upper Chandmari laga Gorkha Union convener Shamir Thapa para koishe Gorkha manu khan to itu colony te 200 sal opor thaki kena ahi ase. Aro tai citizen khan society bhal hobole nimite kam kuri ase koi kena huni paishe. Nagaland TV sob manu la awaz. Ami khan etia yate Upper Chandmari colony te ahi kena ase. Ami khan yate Gorkha Union khan social work kurile yate tahan jama kurina ase. Etu karne ami khan yate olop hoda hodi kurile ahi kena ase. Yate ami khan yate Gorkha Union la convener ase apni, tai logote uthi kena ase. Sir, apni la naam koi dibo. Samir Thapa. Thank you, sir. Apni khan etu etia yate social work kura tu etu ki la opor te ase? Ki karne kuri ase na? It's basically Gandhi Jayanti, to mark the occasion of Gandhi Jayanti, as well as Swachh Bharat Abhiyan laga bi etu focus kurina. At the same time, Durga Puja is also approaching. That is one of the three reasons. And the other reason is we as a Gorkha who are settled, permanently settled in Chandmari for more than 200 years, etu nimite ekta ami khan la bi we have to contribute something to the colony, to the society koi kena ami khan bi ekta social work kurina ami khan la colony toh keneka sapha kuribo etu bhabna kurina ekta unity nishina bi anibo nimite ami khan etu organize kuri ase. And as well as ami khan, we are being helped by the Upper Chandmari Panchayat also. They are also helping us. So jointly, in a way, we are jointly organizing this social work. Okay. This social work is confined to only Upper Chanmari, na? Yeah. And then Gorkhas of Upper Chanmari who are permanently settled in Chanmari. Actually, we have also initiated this social work. Okay. Thank you very much, sir. Okay. Yeah. Itu report lobole karne ami camera person Emily ba Sanglir logore ami Motumjin Pongener, NLTV, Nagaland TV karne. Tuensang Town Council para Azadi Ka Amrit Mahotsav, AKAM, 2021 loa homai 2nd October te 27 sanitary workers under ULB ke felicitate kuribole tai khan laga office te program organize kurishe koi kana janishe. Program tu ADC and Administrator Tuensang Town Council Ajit Kumar Verma IAS para chair kurishe aru sanitary workers khan ke tai khan laga bhal kam opor khushi janaishe. Felicitation program logote Tuensang Town Council Student Union, Tuensang Town Sangtam Student Union, Tuensang Town Yimchungur Student Union, Tuensang Town Khamyugan Student Union, Tuensang aro Nehru Yuva Kendra, NYK, Tuensang para sob Tuensang laga town area te 6 baji para shuru kuri kena cleanliness drive thakishe koi kena jani paishe. Itu cleanliness drive te 140 student volunteers, NYK volunteers aru Tuensang Town Council laga under te sanitary workers khan shamil thaka janishe. Dimapur laga Power House Colony, DR Haralu Colony aru Namgalong Colony milikena Power House Colony laga rasta banaishe Saturday 7 baji phuzur te koi kana jani paishe. Report huna hisab te trade thaka manu khan para itu rasta banabole opor concern department ke application khan likhi kana appeal kurishe, kintu itu mamla te department khan para iku kadam utha nai. Itu nimite colony tinta mili kena tai khan nijor para itu rasta banabole ulaishe. Itu rasta to report hisab te 7 sal aru 8 sal nishina hoishe na banai kena. Moi khan government te bishi bar appeal kurishe, itu rasta tu sob public khan yate pra hi bera thake, itu karne bishi bar koishe hole bi government tu iman sal pra itu rasta repairing nokuri kena aro rasta nobonai kena ahi jaise. Itu karne moi khan aji tu tinta colony aro yate power department moi khan milai kena itu rasta itu sand gravel lagai kena public aha ja, pani girile public aha ja kuribole napare. Itu karne aji tu itu joma kuri kena moi khan itu bana ase. Itya government ke moi khan request kura ase, public khan pe government logote cooperation ase, itu karne morom kuri kena itu rasta tu bunai dile bishi bhal hobo koi kena itu request kura ase. Aro itu rasta tu Dimapurian laga public khan bishi itu rasta te hi jai thakia. Aro tate jam hoi jale itu hi main road nishina hi bera ase, bera thake. Aro yate to power department khan itu rat bhor din bhor yate hi kam kuri thake. Itu nimite itu rasta to ekdom important laga ekta rasta ase. Itu karne Nagaland government bi itu to jani kene itu jaldi itu banai dile bhal ase koi kene request kura ase. Thank you. Jonom tu yate ase, born and brought up na. Aro moikhan bacha time pra itu dikhi ase itu rasta tu. Itya tok bi government tu ki kuri ase na? Aro I just want to ask one question to the government, what they are doing na? Aro moikhan tu itu ekta city ase, Dimapur city koina moikhan koi thake, gateway to Nagaland. Itu jaga tu government bi bhal pra sai dile bishi bhal ase na. Aro specially itu Harlo colony itu rasta tu power house yate ase office. Aro tinta colony yate pra kiba kuri ase. Aro yate pra Chumu kiman ta gari khan ahe, auto khan sob yate pra pass through kure. To itu bi ekta morom pra itu government ke itu sai dile bishi bhal hobo koina koi ase. Aji tu moikhan itu personal moikhan pra kuri ase, department mili kena moikhan tinta colony mili kena itu rasta bana ase. To government ke ekta request kuribo mon ja tu morom pra moikhan public la dukh bi sai dibi koina itu request kuri ase. Moikhan tu itya power department pra moikhan ke bishi morom kurise na. Aro yate power department pra moikhan ke mati khan bi sand gravel holi tahan pra di kena moikhan bi moikhan ki pare colony pra moikhan bi enka loi kena moikhan itu aji itu drive shuru kuri ase. Moikhan yate voluntary youth tinta colony mili na 80 nishina ase youth khan na. Enika kurna pala pali enika kiba kuri ase, kunba kam jai ase hoile aha piche te aro tahan bi enika kurna pala pali kuri ase moikhan youth khan na. Aro Power House, Rangalong aro Harlo colony moikhan mili kena tinta colony pra mili kena kuri ase. Aro specially I want to thank Ronika. Tai pra he enika voice uthai na age jai na mohan public khan etia age te ahi ase. India para UN General Assembly high level virtual event Port Sudan te thakishe, tate shamil hoishe. UN Secretary General Antonio Guterres bi itu event te shamil thakishe. Event ke Norway UN Mission para organize kurishe. India para assembly te janaishe, Sudan Prime Minister Abdalla Hamdok para lead kura transitional sorkar ke support kuribo aru implement kuribole thaka Juba Peace Agreement te bi modot kuribo koishe. Khobor pai hisab, Friday te Permanent Representative aru Ambassador of India to United Nations, T.S. Tirumurti para President of 76 United Nations General Assembly Abdullah Shahid ke log paishe. Twitter te Shahid para janaishe, Permanent Representative of India to the US Tirumurti ke bhal para log paishe aru India laga modot hashtag Presidency of Hope te reassured kurishe aru khushi ase eki logot hashtag UNGA 76 te kam kuribole. Former Prime Minister Lal Bahadur Shastri laga 117 jonomdin nimite President Ram Nath Kovind para Vijay Ghat te tribute dishe. Lal Bahadur Shastri kun desh laga second Prime Minister thakishe, tai laga din tu 2nd October te mane. Freedom struggle homai te Shastri to ekta khas manu thakishe, desh ke azadi dibo nimite. Tai para 1965 laga Indo-Pakistan war te bi khara kuri kena larai kurishe, aro tai laga slogan "Jai Jawan, Jai Kisan" to bishi cholaishe larai hoi thaka samai te. Shastri mura pichete January 11, 1966 te Bharat Ratna Award dishe. Prime Minister Narendra Modi para tai laga Twitter te Shastri laga jonomdin opor tribute dishe aru likhi kena janaishe ki tai laga jivan te tai laga tarika aru tai para mahan kam kura to bishi dangor ase aru tai to hodai desh karne ekta inspiration thakibo koi kena janaishe. Nagaland Athletics Association to Nagaland Sorkar laga modot loi kena khobor janaishe. Nagaland ke Athletic Federation of India kuntu first national event Nagaland te host kuribole ase, itu te 56 cross country championship allot kuri kena ase koishe. Nagaland Athletic Association laga president Abu Mehta para tai laga press statement te koishe, Naga manu khan majote athletes khan middle distance, long distance, marathon aro cross country event khan te bishi bhal hobo aro Nagaland aro North East state te sports khilari bishi ulabo bhabna ase. Association para aro janaishe, manu khan sports te bhal bishi ase, hoile bi resource bia hoa karan aro infrastructure bia hoa karne manu khan ke complete kuribole napare. National Championship to 15 January 2022 Kohima te thakibo aro itu nohua age te technical team khan Nagaland te ahibo koi kena janaishe. Ladies and gentlemen, especially my friends from the press and media, I welcome you and thank you on behalf of the Nagaland Athletic Association, all my colleagues in the Nagaland Athletic Association, for attending this and coming and participating in this short press conference which we have organized. Today I want to take this opportunity to highlight some of the upcoming activities of the Athletic Association and also after that, perhaps interact with all of you. First of all, as the Chief Minister had announced during the budget speech also and just recently, Nagaland has been allotted the 56th National Cross Country Championships, which will be hosted here in Nagaland. So, recently at the National Executive Meeting of the Athletic Federation of India, which I had attended in Rajasthan, we had put a bid to host that event here in Nagaland, and we are happy to the Athletic Federation of India for positively responding to our bid, despite other states also bidding for it, to allot the 56th Cross Country National Championships to Nagaland. This will be the first ever national event as far as athletics is concerned to be hosted here in Nagaland. We went for this bid Because the Nagaland Athletic Association, we feel that there is a lot of potential for Naga athletes to do well in middle distance, long distance, marathon and cross country events. That is why we bid for this event, and we have also worked out an elaborate plan to focus on this area for our athletes in the coming months ahead of the National Championship. The National Championships will be held on 15th of January, in most probability, here in Kohima. Ahead of that, a team of technical officials will visit Nagaland. Nagaland's team of technical officials will also have interactive meetings with Athletic Federation of India and formulate a game plan, a route, and then the event will be finalized. We expect affiliated associations from all over the country, top athletes who have represented India in international events, to come and participate here. In the last cross country championships under AFI, close to 500 plus athletes participated. We are hopeful that such numbers will come and participate, and we are also working up a game plan where we will have maximum participation from Nagaland and the neighboring northeastern states. The Athletic Federation of India is of the view that there is tremendous amount of potential, talents in athletics. Delhi University laga poila qualifying list undergraduate karne Friday din ulaise. Aru itu karne maximum marks to student nimite 10ta courses opor alag colleges te lage koise. Itu opor te college principal khan para koise ki 9200 opor applicant khan nohoile 3% total number para DU te register kuri kena thakia to 100% class 12 exam te ula khan thake. Manoj Kumar Ramjas College laga principal para koise ki application data juntu DU para Thursday din dia para dikhi paise ki 10,000 applicant khan to best of four aggregate 100% ase aru cut off to komti kuri di kena over admission laga risk lobo naparibo koi kena janaise. Prime Minister Narendra Modi para opposition manu khan ke farmers reform laga opor tai laga khilaf khan ke rajnitik dhokadhari koise. Prime Minister Modi para koise itu manu khan election te itia government kam kura thaka manifesto propose kurise koise. Aru itia tai laga government khilaf aha to bhal nohoi koi kena janaise. Prime Minister Modi para koise center government to kisan khan nimite hi kam kuri ase aru itu opor te kotha kuribole tayar ase koi kena janaise. Prime Minister Modi para kotha add kurise ki tai faisla loi thaka to Mahatma Gandhi laga kotha para faisla kure koise ki faisla kurile society te dukh aru kamzor thaka manu khan karne labh hobo, itu opor te faisla kure koise. Aru India te sob manu para ki faisla kurise itu manzur nohobo koi kena janaise. Chief Minister Neiphiu Rio para Saturday te tai laga Twitter handle te janaise ki Athletic Federation of India para 56 National Cross Country Championship 2022 to Nagaland te kuribole ase. Itu to sobse poila national athletic event hobo Nagaland te. Aru itu to athletics fraternity ke swagat kuri ase koise. Athletic Federation of India para Nagaland Chief Minister opor te khushi janaise itu championship lua nimite. Itu piche te Associate Vice President Athletics Federation of India and Advisor to CM Abu Metha ke bi khushi janaise AFI ke support kura nimite koi kena jani paise. Aji Molu ki jaka para Medical Colony Kohima para Kohima Ao Kheketsir Telongjem Ao Student Union Kohima Conference cum Student Day manaise. Program te Sharingen Longkumer, Speaker NLA para kotha kurise, aru program te nutun Aji la samachar etu samapt hoise. Information update karne sai thakibi Nagaland TV.